Salom ma hubanta haganupan inang. Puji Tuhan, horas-horas hita das hubani panorang on. Janah tetap semangat hita inang na laho mandihuti ibadah PA-ta. Ase pukah hita ma par-PA-anta, pasirsir hita ma uhur pakon dirinta bani borngin on. Tuhan ma na mangkasomani. Puji hita Tuhanta marhitei doding Haleluya nomor 70, ayat 1 pakon ayat 2. Mari kita bersatu di dalam doa. Bapa di surga, Bapa yang maha baik, terima kasih Tuhan, pada malam hari ini kami datang kepada-Mu mengucap syukur atas penyertaan-Mu, Bapa. Terima kasih untuk hari ini kami boleh, Tuhan, dalam keadaan sehat. Terima kasih untuk berkat yang sudah kami terima daripada-Mu. Berkat sukacita, damai sejahtera yang terus Tuhan berikan di tengah-tengah kami. Bapa, kami akan memulai ibadah PA kami. Kami mau, Tuhan, menyerahkan sepenuhnya hanya di dalam tangan-Mu. Bapa yang maha baik, kami juga, Tuhan, mau berdoa untuk setiap inang, Tuhan. Kiranya Tuhan yang selalu memberikan yang terbaik dalam kehidupan kami. Sebentar, Tuhan, kami akan memulai ibadah kami dari awal, pertengahan, hingga akhirnya nanti. Nama-Mu, Tuhan, yang selalu kami permuliakan. Ampuni kami, Tuhan, untuk setiap dosa dan pelanggaran kami. Ampuni kami, Tuhan, apabila kami sering kali mendukakan hati-Mu. Terima kasih, Tuhan, inilah doa yang kami naikkan kepada-Mu. Hanya di dalam nama Anak-Mu, Tuhan Yesus Kristus, Tuhan kami, kami sudah berdoa dan mengucap syukur. Amin. Paima itangar hita ambilan, martonggo ma hita. Diatei tupa sombahnami hu Bamu, Tuhan, iparhorasi Ham hanami, boi hanami mangadongkon PA Seksi Inang GKPS Tambun. Urupi Ham hanami, Tuhan, pargogohi Ham hanami, ase boi iarusi hanami hata-Mu na sihol bogeionnami tongkin nari. Janah boi ihorjahon hanami, Tuhan, hata-Mu in bani goluhnami siganup ari. Tarima kasih Bamu, Tuhan, jalo Ham ma tonggonami on, marhitei Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Horas ma hubani nasiam Seksi Inang GKPS Tambun. Andohar ma nasiam horas-horas tene, janah margogo totap marpangarapan na toguh nasiam haganupan bani na masa nuan on, ase totap hita setia bani na mandalankon harosuh ni Tuhanta. Dear nasiam inang, ambilan bani PA-ta sadari on, ai ma na tarsurat bani Lukas bindu 24 ayat 1 das hubani ayat 12. Parpuho ni Jesus. Tapi bani ari parlobei dob Sabat ai, roh ma sidea gera sogod hu tanoman ai mamboan rium-riuman, na dob pinasirsir ni sidea ai. Tapi domma igulingkon batu ai hun tanoman ai jumpah sidea. Anjaha dob masuk sidea, seng dong be jumpah sidea bangkei ni Tuhan Jesus. Anjaha sanggah na jut ai uhur ni sidea pasal ai, jadi jongjong ma i lambung ni sidea dua halak parhiou na marlinang-linang. Tapi sanggah tarsonggot ai sidea, anjaha unduk mangkawah dompak tanoh, jadi nini halak ondi ma hubani sidea, "Mase ipindai nasiam na manggoluh bani ianan ni na matei? Seng ijon Ia, domma puho. Ingat nasiam ma, na hinatahonni ai bani nasiam, sanggah i Galilea ope Ia. Ai ihatahon do, paboa maningon ondoskonon do Anak ni jolma in hu bagas tangan ni pardousa, anjaha parsilangkononkon, tapi mulak manggoluh do ari patoluhon." Jadi idingat sidea ma hata ni ondi. Mulak ma sidea hun tanoman ai. Ibaritahon sidea ma haganupan ai bani na 11 ai ampa bani haganup na legan ai. Si Maria Magdalena ma ai, ambah ni ai si Johana ampa si Maria, inang ni si Jakobus, ampa na legan ai na rap pakon sidea, ipatugah sidea ma ai bani apostel ai. Hira turi-turian do ai ni uhur ni sidea, seng ihaporsea sidea ai. Tapi laho ma si Petrus marlintun hu tanoman ai, itungkir ma hu bagas, tapi seng dong ididah sobali hiou putih pambalutini ai, dob ai mulak ma ia, longang uhurni ma pasal na masa ai. Hita haganupan, nasiam inang, marhiteihon ni perikop on, hinaotikni adong tolu hal na boi ibuat hita gabe bohal partonduyan i tongah-tongah ni goluhta. Na parlobei, kuasa ni Tuhan Jesus ai ma kuasa tanpa batas. Nasiam inang, makna parpuhoon ni Tuhan Jesus ai ma sihol patugahkon bahasa hamatean in seng boi mantaluhon kuasa ni Jesus. Bahwa kematian itu, maut itu tidak berkuasa atas Tuhan. Lobi nan do kuasa ni Tuhan Jesus marimbang kuasa-kuasa na legan i atas ni tanoh on, termasuk ma ai hamatean. Talar ma hubanta, bahasa parpuhoon ni Tuhan Jesus ai ma sada bukti hubanta, Tuhanta ai ma Tuhanta sipargogoh na tarsulur. Kuasanya begitu besar. Apa yang kelihatan mustahil bagi manusia, itu mungkin bagi Tuhan. Mungkin bagi sebagian orang, kebangkitan itu adalah sesuatu hal yang tidak dapat dipercayai. Tapi kebangkitan Yesus dari kematian membuktikan bahwa Dia adalah Tuhan. Halani ai ulang be ragu-ragu hita, nasiam inang. Jangan lagi kita meragukan kuasa Allah yang begitu besar itu. Apa yang sempat kita rasakan sepertinya tidak mungkin bagi hidup kita. Anggo itonggohon hita, ipangindohon hita hubani Tuhan, ipasaut do haganupan in romban hubani harosuh ni uhurni. Ai ma na parlobei. Na paduahon, parpuhoon ni Tuhan Jesus ai ma penggenapan firman Tuhan. Jadi, parmatei ni Tuhan Jesus, dob ai parpuhoon ni Tuhan Jesus, ai ma sada karya keselamatan na maningon igenapi. Jadi, anggo adong hamatean ni Tuhan Jesus, maningon adong do parpuhoonni. Kematian harus lengkap dengan kebangkitan. Tanpa kebangkitan, maka kematian Yesus tidaklah sempurna. Karena dengan kebangkitan, maka Anak Allah itu, Yesus Kristus itu, membuktikan bahwa kasih setia-Nya kepada manusia dinyatakan lewat pengorbanan darah-Nya yang kudus. Jadi on penggenapan. Anggo isobut penggenapan berarti ada sesuatu yang akan disempurnakan. Maka inilah penyempurnaannya. Kebangkitan Yesus itu sendiri. Aha do na gabe makna peristiwa kebangkitan on atau peristiwa Paskah on i tongah-tongah ni goluhta? Terlebih ma hubani nasiam inang, bahwa sesuatu yang sudah digenapi oleh Tuhan membuktikan bahwa Dia adalah Allah yang menepati janji, Allah yang menunjukkan karya keselamatan-Nya dalam kehidupan manusia. Begitu besar kasih-Nya, maka Dia genapi perkataan-Nya melalui kematian dan kebangkitan Yesus Kristus. Na parpudi atap na patoluhon, parpuhon ni Tuhan Jesus ai ma parpuhon ni na manggambarhon bahwa kasih-Nya adalah kasih yang inklusif, terbuka bagi semua orang. Jadi kebangkitan Tuhan Yesus itu ditawarkan kepada semua orang. Sekarang tergantung siapa yang percaya atau siapa yang tidak percaya. Dob konsi ididah parinangon ai tanoman ai tene, pajumpah sidea pakon dua halak parhiou na marlinang-linang ai, atap pe malekat ai. Dob ai ibaritahon sidea ma hubani susian na 11 nari ai. Seng porsaya sidea. Ini membuktikan bahwa pasti masih saja ada orang yang ragu, tidak percaya akan kebangkitan Yesus. Termasuk susian ni ai. Ragu-ragu ope sidea, ibagas hagobiran ope sidea. Mereka masih belum mempercayai bahwa mereka berpisah dengan gurunya. Tapi parpuhon ni Tuhan Jesus on ai ma berupa tawaran yang terbuka bagi setiap orang yang mau percaya kepada Dia. Jadi anggo ibuat hita ibagas dirinta, apalagi nasiam inang, ra do hita mangkaporsayai ibagas tenger ni uhur. Jangan lagi kita meragukan sedikit pun kuasa Tuhan. Karena itu ditawarkan kepada kita, maka kita harus merespon, menyambutnya dengan iman yang terbuka pula. Terlebih ai ma na mangojur nasiam, ase ringgas bei nasiam, terlebih nasiam seksi inang GKPS Tambun. Idingat hita parpuhon ni Tuhan Jesus. Mega ma uhurta, domma puho Ia, malas ma uhurta. Parpuhon ni ai mamboan malas ni uhur, haluahon hubanta. Karena ketika Dia bangkit, maut tidak lagi berkuasa dan manusia terlepas dari dosa-dosa. Malas ma uhurta nasiam inang. Marhitei parpuhon ni Tuhan Jesus on, gabe malas ni uhur i tongah-tongah ni goluhta. Halani ai nasiam inang, bani haganupan na masa nuan on, bani masa pandemik on, tontu buei do tene tantangan i tongah-tongah ni goluhta. Tapi on ma nasiam inang, na gabe bohal partonduyon banta. Singat-singat hubanta, bahwa i tongah-tongah ni na masa on, ipatalar Naibata do kuasani. Dia genapi janjinya, Dia genapi perkataannya, dan Dia berikan kasihnya terbuka untuk semua orang. Ase hita pe na dob mangkaporsayai, maningon ma homa hita pataridahkon ai bani goluhta rombang, bani goluhta siganup ari. Nah, nasiam sebagai inang, boi do nasiam marefleksihon parpuhon ni Tuhan Jesus on marhitei pangabak na baru. Tidak lagi meragukan atau bahkan menghakimi karya Tuhan dalam hidup kita, seolah-olah Tuhan itu tidak ada atau tidak hadir dalam setiap masalah kita. Hape domma namin iranggihon Naibata horja na madear na sosok bani goluhta. Domma idah Tuhan, on do na sosok bamu inang, on ma bahenonku bamu, on ma pasu-pasu na sihol berehononmu. Sonari, sonaha hita merespon ai? Tontu iporluhon ma tenger ni uhur, iporluhon ma kesetiaan. Marhitei ai, tangkas ma hita na dob mangkamalaskon parpuhoon ni Tuhan Jesus. Janah marhitei ganup horjanta, age i rumah, age bani horja nasiam be, sonai age tongah-tongah ni tumpuan ni seksi inang. Sai andohar ma nasiam ringgas, setia mangkorjahon harosuh ni Tuhanta in. Sai margogoh ma nasiam ganupan, margogoh hita ganupan bani na mandalankon hata ni Tuhan in. Amen. Martonggo ma hita. Tuhan Naibata, Bapa nami na marianan i surga, tarima kasih Tuhan, domma ondos hata-Mu i tongah-tongah nami. Pasu-pasu Ham ma Tuhan hanami ganupan na dob manangihon hata-Mu in, ase margogoh hanami mandalankon hata-Mu in bani goluh nami siganup ari. Tuhan, martonggo hanami bani haganupan inang GKPS Tambun, bani partumpuan ni sidea, bani program ni sidea, ase sada ma tong sidea Tuhan ibagas holong na humba-Mu in. Tarlobih ma Tuhan, Ham ma na mangojur haganup seksi inang, ase roh ringgas ni sidea bani haganup partumpuan na iadongkon ni seksi inang GKPS Tambun. Sonai age bani pengurus ni seksi inang GKPS Tambun, pasu-pasu Ham Tuhan, ase ringgas janah sabar sidea mandalankon horja tanggung jawab ni sidea sebagai pengurus ni seksi inang GKPS Tambun. Tuhan, martonggo hanami secara khusus bani anggota ni seksi inang GKPS Tambun na ibagas parnaboritan. Martonggo hanami hubani inang Samas Reselina Tambun Saribu, hubani inang Ompung Cia Damanik, hubani inang Ompung Armstrong, hubani inang Ompung Norris. Tuhan, sidea on membutuhkan pemulihan na humba-Mu in. Domma ibahen hanami, age keluarga tarlobih, usaha demi usaha, ase roh malumni semakin pulih hinolongan ni uhur nami on. Ibagas sada ni uhur hanami Tuhan, manonggohon sidea ganupan, ase tangan-tangani Ham sidea, parmudu-mudu Ham sidea Tuhan, ase roh sehat ni sidea, lambin ibagas malas ni uhur sidea, laho mandompakkon na masa bani goluh ni sidea siganup ari. Sonai age Tuhan bani haganup niombah nami, bere Ham hajorgiton pakon hapentaran, ase ibagas na gok hapentaran, ibagas na jorgit sidea Tuhan, bani na bertumbuh, sonai age na marsikolah, sonai age na manorih jodoh, manorih horja, hu-Bamu iondoskon hanami, ase Ham ma ale Tuhan na mamasu-masu haganupan niombah ni kuria-Mu GKPS Tambun. Tarima kasih Bamu Tuhan, on ma tonggo elek-elek nami, janah mangaku do hanami bani dosa nami in, salpuhon Ham ma Tuhan, ase lambin talup hanami manjalo pasu-pasu na humba-Mu in. Marhitei Jesus Kristus, jalo Ham ma tonggo elek-elek nami. Amen. Sonari patubuh hita ma galanganta, pandoding ma hita Haleluya nomor 411, ayat 1. Martonggo ma hita, ondoskon hita ma galanganta hubani Tuhan Naibata. Tarima kasih Bamu Tuhan, domma ijalo hanami hata-Mu, na gabe bohal bannami, ase margogoh hanami mandompakkon na masa bani goluhnami siganup ari. Pasu-pasu Ham ma hanami Tuhan, ase ringgas be hanami mangkorjahon harosuh ni uhur-Mu. Domma ipatumpu hanami galangannami. Pasu-pasu Ham ma in Tuhan, ase gabe galangan na misbou i lobei-lobei-Mu, laho pararatkon harajaon-Mu i dunia on. Tambahi Ham ma pasu-pasu-Mu bannami, ase lambin igalangkon hanami hinadongannami hubani harajaon-Mu in. Marhitei Jesus Kristus, jalo Ham ma tonggo elek-eleknami. Amen. Riap ma hita martonggo, marhitei tonggo na niajarhon ni Tuhan Jesus hubanta. Ham Bapanami na i nagori atas, sai pinapansing ma goran-Mu, sai roh ma harajaon-Mu, sai saut ma harosuh ni uhur-Mu i nagori tongah on songon na i nagori atas. Bere Ham ma bannami sadari on hagoluhan ari-ari, sasap Ham ma dosanami songon panasapnami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami bobai Ham hu parlajouan, paluah Ham ma hanami humbani pangago, ai Ham do simada harajaon, pakon hagogohon, ampa sangapon sadokah ni dokahni. Amen. Jalo nasiam ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibata. Idop ni uhur ni Tuhanta Jesus Kristus, pakon holong ni atei ni Naibata Bapa, ampa parsaoran ni Tonduy Napansing ma na mangkasomani nasiam haganupan. Amen.